Eventu korrida ró ne'e hanesan atividade desportu komunitária hodi komemora Loron Mundiál Juventude ne'ebé monu iha loron 12 fulan Agostu foin lalais ne'e. Kompetisaun korrida ró ne'ebé hala'o iha sábadu foin lalais hetan entuziazmu husi komunidade, juventude, estudante no autoridade lokál iha Ataúro no nasionál. Iha eventu ne'e kompete husi suku lima, hanesan suku Makadiki, Makili, Bekeli, Beloi no Vila Maumeta. Korrida ró ne'ebé hala'o husi distánsia metru 500 ne'e, ekipa husi suku Makadiki sai primeiru lugár, ekipa husi Bekeli okupa iha segundu no terseiru lugár, enkuantu ekipa husi suku Makili termina iha kuartu klasifikasaun. Aleinde korrida ró, iha mós kompetisaun seluk hanesan nani taru, jinástiku, halai taru, futeból, voleiból, dada tali, halai karón, sa'e bua no sertame ou kadi kakutak. Amândio Magno, Mário Fátima, hato'o reportajen.